Anhte gaw tara lang ai majan, Hkristu a arawn alai masa hku hkan nang ai majan, shanhte gaw buga ginra, mung masha ni a dum nta hpe kashun kashe nat ai, sat ai, roi rip ai, dai majaw n tara ai, arawn alai n nga ai hku na lang ai, shanhte a majan, nawku jawng ni hpe shawng gap kapaw kau ai, n lu kapaw jang, dai kata na arung rai zingri ai, Yesu sumla hpe shawng shanhte kabye mani tawn da ai, ndai zawn re ni galaw ai. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw shanhte htu chye shang wa ai hpe anhte gaw hkan ninghkap taw nga ai daram sha re. Shagrawt majan nga jang gaw, anhte gaw tai sit rai nga, anhte shagrawt majan pyi n lu galaw ai, dai hku rai nga ai. Shi htu chye shang wa ai kaw anhte gaw hkap ma nga ai. Dai majaw mung masha, hpa mara kata mung masha sen jan hprawng yen hkawm mat wa ai magam bungli ni shanhte galaw ai. Shanglawt dap ai wa gasat ai ngang chyawm gaw, mung masa shanhte hte anhte n rum ai majaw, nang dang ngai dang ngu ga, hpa mara kata mung masha hpe du hkra, dai hku na, amyu myu dan re na, zingri zingrat galaw wa majaw, anhte gaw mung masha hpe mung makawp maga ra ai. Mung masha asak makawp maga ra ai. Dai mung masha ni a kashu kasha ni hpe hpaji sharin na matu makawp maga ra ai. Ndai zawn re lit ni anhte yawng la ra ai hku re. Dai re ai majaw, anhte gaw mung masha hkra wa na nga jang gaw, anhte gaw shi hpe bai ninghkap na gasat, bai ninghkap gasat dat jang gaw, kalang lang gaw, anhte sha ninghkap gasat ai nga tim, shanhte majaw grau machyi mat wa nga, dai kaning n chye, dai hku mung masha asak hkye ra, dai lam re, ngu jang anhte mung, anhte a wuhpung wuhpawng, KIO, KIA a wuhpung wuhpawng mung, KIO ngu ai mung masa wuhpung wuhpawng, ndai hpe KIA gaw makawp maga ra. KIO ngu gaw mung masa wuhpung wuhpawng, anhte myi tsun ai maren mara hte Madu a hkawhkam Madu, gyin shalat la lu hkra ngu ai ndai hpe, sit sa wa ai mung masa wuhpung hpe makawp maga ya ai hpyen dap re ai. Dai majaw, hpyen dap gaw dai mung masa hpung bandung hpe makawp maga ra ai majaw, dai de shani sa wa ai ni hpe anhte gaw ninghkap, anhte gaw hkap shinglang gasat ra ai lit nga ai, ngu hpe tsun dan mayu ai. Kata gaw magwi hpraw hpe anhte gaw, magwi hpraw hpe anhte gaw, dai hku na, wang na, anhte shi hpe makawp maga ra ai. Dai magwi hpraw hpa baw, mung masa bandung rai sai. Dai mung masa bandung dai nga jang e, mung masha ni galu kaba ngwi pyaw wa na, n dut n dang galaw lu galaw sha hpaji sharin achyin wa na, dai mung masa bandung ngu magwi hpraw hpe shinggrup taw dai gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, dai gaw Wunpawng Mungdan mung masha mung shawa hpyen dap ngu ni yawng shang lawm nna, dai hpe anhte gaw makawp maga taw nga ai. Rai jang gaw, mung masha hpyen yen dabang hpe makawp maga ai langai, anhte a mung masa ndai mat mat hkra bandung dai hpe makawp maga ai lahkawng, ndai lahkawng a majaw anhte gaw, ndai hpe anhte gaw n hten, n jahten lu ai. Dai re, lang hte lang grai jahten sai. Na hpaw pa jau hpe shanhte kalang mi agrawp kabai kau sai, mung masa bandung dai gaw bai hkrung taw nga, bai hkrung taw nga. Dai majaw mung masa bandung dai gaw, mare langai mi hkantat langai ngai kata gan rawng ai sha re ai. Ndai gaw n byin yang shi gaw bai htawt mat wa na nga. Shi bai htawt mat wa na, dai hta re. Dai majaw gaw, dai hpe gaw anhte gaw hkra n hkam ai. Dai hpe yawng ga shaka la da ai. Yawng dang hkawn jum nna, yawng ga shaka la da ai. Dai ni anhte mung shawa zuphpawng galaw ga nga yang mung, ahkang hpyi ra. Mose gaw anhte galaw ai, ahkang n lu majaw, n lu galaw mat ai. Mandalay gaw anhte manau nau ai, manau shadung baw kau ra mat ai. Hpa majaw, anhte na hkaw hkang hpa n nga ai majaw re. Ya, anhte mani Jinghpaw mungdaw nhtoi re, anhte manau n nau, n nau lu sai. Maning gaw shanhte hpungki shaga na manau ma ai. Dai hku re. Anhte myit n pyaw majaw, anhte n manau. Dai majaw, anhte ahkaw ahkang yawng bat shagen sum taw nga ai aten re ai majaw gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ngu ai amyu sha mung masha ni a akyu ara majaw, anhte hpaw ninghtan tawn da ai, anhte mung masa bandung ndai hpe anhte gaw jahten n hkam ai, dai re. Dai hpe anhte shaning 50 ning, mung masa bandung dai hpe anhte jahten n hkam ai sha anhte gaw, ndai hpe jawm makawp maga na, dai ni du hkra hkrung nga ai magam bungli re. Dai majaw gaw, Israela masha ni Egutu mung e 400 ning rawng nga timung e, hpa baw re ai? Shanhte mung masa bandung gaw, htaw, Hkanan mung de wa ra ai, nga Mawshe woi jang, 400 ning kaw na timung rawt sa wa ra ai. Shanhte bandung Hkanan mung du ra ai. Dai sha re. Dai majaw, dai ni anhte a bandung mung, anhte gaw, ya gaw, Hkanan mung gaw mu lu sai, ya anhte Yawdan hpa rap na hka rai sai ya. Yawdan hpa rap na hka rai sai, anhte dai Yawdan hpa rap ra. Dai gaw myit hkrum ra. Dai hku re.